ngasi phongkhiba tongan ba pause singdagi lokhotjaba maruiba paw khara sandona pijari kuki NP Sada Hills na kobo meeting da security gi mioi amata yawba yaroi haina SP na warning tokre social media platform da Kangpokpi area da Protection and Development Committee KAPDC na Kangsup area da kuki singna namna taba ke Poland kobo mafam amada tha asigi kuntra da Manipur lenga ki makada service tawriba Civil Police MR amadi IRB da thabak tawriba kuki macha singna kuki NP Southwest Sada Hills ki mifam da yawbu yaroi haina Kangpokpi district ki SP na ngarang notice ama thoktu na warning tokre Kangpokpi gi SP na thokpa cherol asina hai mifam masi lo na yade masida masi oidaba mifam amani kanagumba personal singna mifam asi yawram labadi disciplinary action lokhatkani maram aduna lengaki makada security uniform setpat singna mifam asi yawdanaba notice asina maram oraga khanghalli haina palli makha tarpada India na kuki terrorist sing asi hui angawbaga pangkhak oire khanglabasu kayam koina thadoktuna micham chikan gadori haina Joy Chandra na hanglagli Justice Committee gi Chairman Joy Chandra Konthok Jamna India na chin kuki narco terrorist sing asi hui angawbaga pangkhak oire haiba khanglabasu kayam koina thadoktuna Manipur gi micham miyamda chikhan gadori haina Manipur miyamna India lengakta hangli wafam asi Justice Committee na paring naina chatharakpa lisingma chanipan marifu drama thoigi Anglo Manipur war da akan malanpham oikiba Silchar kalam dagi changlakpa British lanmi singa Kanglepak Manipur na nungsup lanpham haina khangnariba leimatak leimaton lamangdong hariba mafam sing asida imaleba kidamakta akan malan choknakiba aduda luchingba athoba ipa ipu sanakhya Kailasna Kalasana Sagol Hanjaba Sana Nganba Lurungpurel Major Laitam Mukta Longjamba Poila Bira amadi sakhang haudaba singi mafamda awangba thakta ikai khumnaba utpa amadi hailei katuna thorom ngarang Bisnupur gi kiyamba sanglenda pangthokiba aduda Joy Chandra na makata na hai ngasidi chin kuki narco terrorist sing Central Force da onsinduna khut thaduna mioi kaya hatkre Central gi office kaya mai thakre state ki office kaya su mangan tahankre masigi mathakta Miyoi kaya ama hatkre mayum makai kaya mai thakre masida natana India gi firal phawba chingthaduna khongna netchinduna chathariba thawang sing central government na yenglaga leiriba asi tin yothaba matam yaure lebak ama chawkhatpada achoba thodang lawriba MLA singna miyamga tanaraga thabak thoram tawdabadagi maranagi wakhallonda thabak thoram torokpadagi ngasidi ima lebak kangkhong chaire Manipur ga yumlon nariba Nagaland amadi Mizoram loinana kuki MLA singna ngasi su kuki singi apamada thabak thoram tawri masi aikhoigi MLA singna Mikap thokpa matam yaure ngasi su aikhoigi mihut leina aikhoigi lengak thamba ngamdre center gi lengak na chalaiba lamdam ama oiri athubada MLA sing wakhan chungsinnaraga government semo lalna maram oiraga relief camp ta leiriba sing wabana kham thengle makhoigi damak khanbiraga central government na athubada resettlement tawna ba hona biu hojik changba yariba mafam sing yum kai sabiduna resettlement tohanbagi policy paikhat piu loinana relief camp ta leiriba sing asidi sufam nofam khangdaba sing central government na policy tawduna chanabagi thabak chanaba thabak piduna sel thoganba mathau tai haina phongdoki makha tarakpa pawda masak khangdaba email amadagi Guwahati High Court ta bom pokhai hangani ki halakre Assam gi Guwahati High Court ta bom pokhai hangani haina masak khangdaba email amagi khuthangda ki halakre hairi News report singi matung ina masak maming khangdaba account amadagi ngarang ayuk tharakpa email amada akiba asi pirakhibani hairi mail adugi matung ina court complex manungda pokhaibagi thodok ama tholagani haina phongdorakhi maduna maram oiraga court ki official singda mipaiba pohan kibaga loinana local authority na khongjel thuna ngak senbagi thabak paikhatuna kupna yengsinbagi thabak paikhatli hairi maromda Guwahati police amasung special branch SB gi maikaidagi court complex ta sangsinduna ngak chenbagi lokhaliba thabak sing yengsinkhre amaromda cyber crime expert singsu mikup nahom singna leikhibaga loinana akiba pirakleba mail adugi khongol liba hokre hairi bom pokhai hangani haibagi akiba piraklabasu court ki thabak thoram singdadi akaiba yaudabana adumak chathaki hairi adum oinamak hauji phawbagi oinadi bom pokhai gani haibagi akiba pirakleba mail adugi chapchaba ama khangdokpa ngamdana leiri haina news report sing asina makha tarakli makha tarakpada council na loba class 12 exam result chayol sida lauthok laba yai haina phondorali
Council of Higher Secondary Education Manipur ko chemna loba chahi asigi Higher Secondary Exam lisingani kunmanga gi result chaliba chayol asigi manungda soidana lauthok yana leire hiram asigi matangda press na phongba pawgi matung inna state asidagi mapan lamda mahai tamba chatkadoriba mahiroi singna haukiba chahi singda exam thengna haidokpana maram oiraga admission tawbada thengnaba kudong chadaba kaya adugi yenglaga ko semna exam result asi nganna haidoknaba thorang tawrakpani masigi daba ko semgi maikeidagi exam asigi evaluation amadi tabulation gi processing asoi angam amata yahandana sem saba pumba losilakle loinana ko semna exam asibo haidoknaba khumang yangna paikhatliba thabak thoram kaya asigi yenglagadi ko semna piriba April 13 ki deadline asisu nongmangan khatlaga April 15 gi nungthil exam asi haidokloba yai haina inspect news ki Hakpigani Impact News ki paw ki source asina makata na hairi panba yabadi chahi asigi February 13 tagi March 13 phawba chinggi exam center 39 amadi tamgi exam center Hombodra Mari punna exam center chamaga 12 da pangthokiba higher secondary exam lisingani kunmanga asida mahiroi punna lising kumapun chatruk yangkhaina saruk yakibani masigi manungda science stream da Mahiroi lising kun chanipan mariputra humdoi arts ki stream dana mahiroi lising taret chatruk kuntrani toy amadi commerce stream da mahiroi chamanga nifu oikibani loinana haukiba chahi singi exam da practical exam asi theory exam loiraba matungda pangthoklamba adu chahi asidadi theory exam pangthok chingaida practical gi exam asi hana pangthokibani Makatarakpa pawda chahi kudingi state ki thakta April 12 asi khongjom day haina pangthokliba asi April 15 da oina pangthokadabani hairakli chahi kudingi state ki thakta April 12 asi khongjom day haina pangthokliba asi April gi 15 da oina pangthokadabani hiram asigi matangda Manipur gi governor Ajay Kumar Bhalla da April 15 asi khongjom day numit oina semdokpinaba aiba cherol pisilagani haina khongjom battle memorial committee Manipur gi maikeidagi thamlakli ngarang Manipur Press Club ta pangthokkiba pawgi mifam amada khongjom battle memorial committee Manipur gi assistant secretary Chongtham Tombana phongdokkibada khongjomgi lanpamda thawai pontha pikraba athoba singbu ikai khunaba utuna kumja lising ma chamapan yakai manga dagi hauraga ngasi phawba April 12 asibu khongjom day haina palan tawduna leptana pangthoktuna lakli adubu Manipur lengangna April 12 bu khongjom numit haiduna pangthokliba asi chumi lali haibagi chayenaba kaya ngasi phawbada lepal leitri adubu haujik April 12 da thokliba asi miyamna penadaba kaya ama leiri adubu thokiba thawdo adu thenglabsu thengna karamba numita thokibano haiba asimadi hawrokliba tungi mirolsingda asengba adumadi khangalamba mathautai haina phondoki khongjomgi aroiba lanpham adu April 12 ni haibagi record natraga document amata leite khongjom langi matamda record leiriba asi chaitharol kumbabada amadi British record ta mayek sengna yauri masi munna khangminaba ama changli khongjom langi matangda British ki record amagi matung ina lanpham aduda Gorkha lanmi amana lan thengnaba lakpada mahakna iramba lairik aduda mayek sengna iramba aduda April 12 da khongjom lan songna khide April 15 da songna khi haina irami maram asina khongjom lan asi April 12 da pangthoklagasu asengba asumbadudi school college singda khanghanba matautai maram asina April 15 asibu khongjomgi asengba numit oheningba gi Manipur gi governor Ajay Kumar Bhalla da memorandum ama pisilagani haiki Makatarakpa pawda Pripak Pro gi nupi lanmi ama yauna kedar ahum phagatpa ngambata natana makoina phajinduna thamlamba miyoi ani rescue tawba ngamkre Sel gi demand ga mari leinana Manipur gi lalolop ama oiriba Pripak Pro gi lanmi singna phajinduna thamlamba miyoi ani police na rescue tawkhibaga loinana miyoi ani adubo phajinbada chenabani haiba lalolop asigi nupi lanmi ama yauna miyoi ahum police na khulaiga konana phagatle hairi police na Pagalaba miyoi sing adudi police ki kangbuna akaknaba paw ama phangbadagi Imphal East District ki Sagonmang Police Station na konba ngakhapat adventure kharong manaktagi Pripak Pro gi lanmi ahum adu phagat khibani pharba miyoi sing adudi Nongthombam Maingou sing sahi 13 Nongthombam Mohen sing sahi 95 amadi Kaisam Sana Leima Elias Tamphasana Elias Lingjel sahi 90 kawi makoibu wahang pahung chathaba matamda Naurem Biriharik
college khundrak pomgi mafam amada makhoina ransom gi damak mioi ani phajin duna thamli haiba khangbadagi mafam aduda police ki team khulai thuna changsin duna mioi ani adubu tekte kaidana kanba ngamkhibani hairi police ki kamguna makha tana thijin humjin bagi thabak chathabada loinana makoina sizinaraba point 32 gi pistol ama magazine ama kapa yarbe maru manga mobile handset taruk two wheeler ani amuba machugi West Bell ama phangba ngamki hairi nakala maromda tha asigi kundasu Imphal East ki sombung thongkhong awang lekaida lalulup pripak ki lanmi amasu phaba ngamki hairi farwa lanmi aduna sombung thongkhong awang lekaidagi khundrakpam kanto sing sahi yang kunithoi kawi hairi Makatharukpa pawda border town more amadi kairau wangkhem chingkhongda operation chathabada khulai kyamarom phagatpa ngamkre Security Force ki kangbuna ngarang Tengnopal District ki More Police Station na konba Yangangbung amadi ti Molbung Village ki akoiba mafam singda chathakiba search operation da khulai paiba singna loisinduna thamlamba IED kunithoi nomai maru atai khulai kaya phagatpa ngamle hairi police ki power sin hai phagalaba khulai singa dudi 152 mm gi IED mortal mari 76 mm gi IED plastic tara nipal Motorola battery manga AK47 FCC 10 BP jacket ani combat dress ama khungup pier ama phagat ki hari amaromda Imphal East District ki Irilbun Police Station na konba kairau wangkhem TB Hospital manaki chingkhonggi charuktagi chathakiba operation dana XLR ama magazine ama 32 bore single barrel ama sniper rifle ama telescope ama 9mm pistol ani magazine ani point kunithoi pistol ama magazine ama 7.62 live ammunition manga point kunithoi live ammunition manga 9mm ammunition ani 12 bore cartridge mari radio wireless set ama BP plate mari helmet ama military shoe pair manga su phagat ki hairi local cadre naurem thoujal haibana laikidabada UNLF na awaba phondorali Haukiba April Kul Lisingani Kunmanga da Pambaina Lusingba UNLF ki party ki local cadre LC Naurem Thoujal haiba Allies Anand Masagi Mathok Pangthok lingai atopa lanmina misfire ama torok padagi laikidraba UNLF ki masigi lanmi singlop MPA na awaba phongdoksari haina laikidraba nungsiraba yawoloi asigi mapamda yawolgi kai khumnaba pijari haina Pambaina Lusingba UNLF ki Department of Publicity and Education gi Director gi Thaupuriba Charairongba Thokjomna khuyek piduna press ta thadorokpa awa phongdokpugi chirol amana phongdorali chirosina makata na hai nungsiraba itaw naurem thoujal haiba yawoloi ama oina party na piba military training phangduna lisingani kulhumdoi gi April thada party da yawraki mahak MPA gi lanmi singi marakta pullaga lanmi ama oibagi thaudang logduna haukiba chahi ani muksida MPA gi lanmi singa lanthengnari ba lanpham singda charuk yakiba yawoloi amani April kulgi ayuki pung 10 minute 35 taba matamda mahakna lairiba kem aduda mahak santri loiduna chak chanaba sem charingai manak nakpada khulai sengduna lairiba lanmi amana soibadagi misfire oiraki misfire aduda itaw asi phibam yamna luna sokhi asokpa aduna maram oiraga itaw asi laikanaba ngamdana laikidabani hairi LC Naurem Thoujal haiba itaw asi Imphal West ki Haibong Pokbi Mayai Lekai da leiba Naurem Dolen apokpa amasung Chaubi apokbi anigi mapari oina 1933 ki July 13 da ihan hanba oina mapari oina fangjaki itaw asi yum pale mahangna laikhidabada mahakki loinabi amadi piklibi macha ani lehori itaw asi ki machin manaw mari ni mahangna khwaidagi ahalni hairi chirol asin hai nungsi graba itaw Thoujal haiba mareibak ningba mareibak ki ning tambagi damak thawai pamuba leitaba kathokpagi matik mayai chenba mathauda mapuning lupa ing tapa thaksi khachi phajaba amadi Thogolot leiba yawoloi amani itaw asi lebaki ningtam lal asigi damak party da yawraktuna atenba matam asida thawai hakchang yauna lalhobagi thaudang lawramki hairi makhatarapa pawda Bishnupur da Red Cross Employee Campaign pangthokre DC Bishnupur Laurembam Bikram IAS amadi Indian Red Cross Manipur State Branch ki miyeng makada thabum ama chumna chathariba World Red Cross Red Organization lisingani kunmanga sarugama oina ngarangsu India Red Cross Society Bishnupur District Branch da Bishnupur da Red Cross Employee Campaign pangthokre thormada IRCS Bishnupur District Branch ki Chairman Dr. Wahengbam Gulab P Secretary Dr. Huidrom Roman Committee Member Singh Wahengbam Tolango
Chabungbam Sanatomba JRC NYRC gi Assistant Coordinator Soibum Rakesh amadi atai thomai singsu saruk yaki taramduda IRCS Manipur State Branch ki Chairman Narendra Ningombana miyamna Red Cross Employee lana sijinnabidanaba amadi ikai khumnabinaba miyamda piba paujel loudspeaker da thadoktuna miyamda tahanki amadi Red Cross Doctor Pharmacy Hospital Go Employee singi Kenaba takpa poster mapam da thetuna campaign chathaki